Governu Austrália implementa ona projetu demonstrasaun estrada reziliente ba klima iha Timor-Leste. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas no Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, kinta ne'e inaugura projetu demonstrasaun estrada reziliente ba klima ne'ebé implementa dahuluk iha Timor-Leste, iha ne'ebé projetu demonstrasaun estrada ne'e ho teknolojia tanba utiliza betaun reforsadu no fibra iha suku Lihu Samalete, Postu Administrativu Railaco, Munisípiu Ermera. Embaixadór Austrália iha Timor-Leste hatete, Governu Austrália sei kontinua apoia bainhira Governu Timor-Leste hakarak implementa projetu demonstrasaun ho teknolojia ne'e iha área remota sira. Thank you again. It's a real privilege to be here for Obrigadu barak, ami priviléjiu tanba ohin ita bele hamutuk iha ne'e inaugura demonstrasaun projetu ida-ne'e. Projetu ida-ne'e hanesan uza teknolojia foun ne'ebé ita teste iha Timor-Leste, no ita demonstra iha fatin rua, iha ne'e no iha Maubisse. No ida-ne'e hanesan demonstra parseria ida metin entre Austrália no Timor-Leste ba setór estrada iha ita-nia rain. Estrada ne'e hanesan governu Timor-Leste mak na'in, maibé Austrália ami iha atu prontu no kontinua apoiu iha parte tékniku, ne'e hanesan demonstra parseria ida hodi hadi'a estrada, no hodi komunidade sira bele asesu ba merkadu, saúde, no mós eskola, no ida-ne'e ita bele demonstra parseria metin liután ba oin. Projetu ida-ne'e lidera husi Ministériu Obras Públikas, no ita haree katak rezultadu ida-ne'e demonstra duni parseiru metin, no ne'e ita bele habelar liután iha ita-nia estrada iha Timor-Leste. Will take this forward. So that's the best example of Ministru Obras Públikas hatete projetu demonstrasaun estrada betaun reforsadu ho fibra ne'ebé mak introdús husi Austrália, Governu Timor-Leste sei kontinua implementa iha munisípiu seluk. Hanesan troka besi ne'e. Jadi fibra ne'e ninia pozisaun ne'e atu troka hanesan ita sohor karik troka besi. Katak nia sei metin liután i la fasil atu nakfera. Bainhira rai halai ka ou todan ruma la fasil atu nakfera. Entaun ida-ne'e problema maka ha'u mós ko'alia hela partisipa, ko'alia mós ho embaixadora. Ita hakarak atu implementa ba estrada, liuliu estrada rurál sira-ne'e atu uza mekanizmu sistema ida-ne'e, maibé ita hasoru problema uitoan tanba estok maka ladún barak iha Timor. Ohin ami ko'alia hela, haree hanesan mak karik iha kompañia balu hakarak halo supply, entaun di'ak tebetebes utiliza sistema ida-ne'e ba iha estrada rurál ne'e kapás tebetebes. Ninia durasaun ne'e naruk tebetebes ba ida-ne'e. Pakote 10 ba tinan ne'e, ami halo pakote 10 ne'ebé utiliza sistema ida-ne'e, tuir loos hakarak hotu-hotu, só ke tanba materiál ne'e ladún barak iha Timor, entaun ita tinan ne'e ita halo uluk pakote 10 ba utilizasaun ida-ne'e. Projetu demonstrasaun teknolojia estrada betaun reforsadu ho fibra implementa ona kilómetru 2 iha munisípiu Ermera no kilómetru 4 iha munisípiu Ainaro ho orsamentu hamutuk millaun 1. Lamberto da Silva, GMN.